So very bad morning. Tini phuaio aijisidi ang phui bachagwi phone khulokma se ani channel remove wng paiha Dasongkor Entertainment. Ang khe appeal khaini khe ta, appeal khaini khaimaya do. Haphano ang try to khai tongkho. Mungsa mung kwrwi hapha, I think, I don't think so. Mane, manthothok ang hai ma tongjak liya ta. Tamo bai, sorry. Like, amtwi khe common no Tripura o channel wngjak. Like, bai Elizabeth Koloi roni hai. Channel rok hai. Amtwi khe common remove wng pai. I think community violations ni bagwi wngnai. So, chwng tabuk music video khainai tongmani release wngnai 30 tarikh o. Koi, mungsa ya. Nothing, ang upset tongo, obviously, aswk nwng mehnat khaimani. 4 bosor mehnat khaimani thung barbad wng paiha ta. What to do? Ang tak se mwkhang sui phai diro. Beno, tei tamo salai sinai ba. Bro, community, mane YouTube ni community guidelines kaham tongo do. Ang tabuk je YouTuber, je YouTube starting khai tongnai rok, je community guidelines ni bagwi siya rok hwnkhe kisa khwnadi, kisa onek strict khai bro. Kisa phano violation khai maya, nwng violation khai mane direct ses. Hani bagwi no. Hwnkhe ang amo khai tong, try khai tongo, ma mane ma phino. Nai khe to maya kok kwrwi. Hapha jepha wngkha. Or jaga chwng lesson, ang lesson bo mal hanta. Rok kwrwi do. Haphano chwng tabuk tei kaisa kwtal amo channel kwtal ma khulok phi ha. Because naidi aro jaga o ani tei kaisa vlog channel tong, abono backup ni bagwi narwk tong ta. Haphano aro jaga to vlog sing khe aro jaga tak chwng short film rok amtwi khe album, music video, tabo rap rok khai mwchang jai hai. Mane bono khe vlog channel, vlog channel khe tongrwi tongnai. Hingkhe omo or jaga khai phi sinai khe. Jodi in case maya rok wng thang hingkhe ba. Okay. So, omo channel no kisa share khailai di, subscribe khailai di. Okay, bye. Thank you, everyone. Ang to onek bwkha mung tongha, ang kok samaliya sing tongha. Ang tongha, mane ekdom dimag kharap wng tongha. But no problem. Chwng nono entertain, we will keep you entertaining. Norok o channel subscribe khaidi, chwng oro tak video kwtal kwtal danai. Ang khe o channel hack, mane channel wng pai mano, kwmai pai mano, ang omo se wanaya do. Mane boni bagwi ang aswk tension sing thaya. Channel ba tamo chwng ta hai video khai khe hai kai phinai. Ang je wanamani khe ani ageni video khaijak rokno se ang tak kha chwng saya de, chwng kaisa bo memory si narwk tongmani. Ang khe botor ni bagwi si chinta wngwi. Tak norok search khaina Dasongkor Entertainment hinkhe kwrwi khe si. Ang khe wani ageni video rokno se ang kha sagwi ta, aswk chwng mehnat khaimani. 2025 ba tamo wngnai kha, bosor kwtal phaiya kho swkang ha dor khe phunuk khe tong ha. Nogo kwrwi je pang tong. Jeng mani wngkha tak channel kwtal. Omo no khe subscribe khailai di, share khailai di.